Biennial sessions of China's top legislature and national political advisory body are underway here in Beijing. A government work report was submitted Tuesday to the national legislature for deliberation. The government work report highlights past achievements and sets development targets for the present year and beyond. I've talked to some of the national lawmakers and political advisors, and they have offered their insights on the key takeaways from the report. In the report, the government set this year's GDP growth target at around 5%. 去年中国经济顶住了内部和外部的压力，国内生产总值同比增长了5.2%。我觉得这体现了我国经济仍然韧性十足。今年设定5%左右的增长目标，这符合我们中国经济发展的实际，体现了注重提质增效的导向，也将持续为世界经济复苏提供动力。我们现在对中国经济的这个判断不是光看简单的一个 GDP 的数字，还要看这个数字背后非常丰富的内涵。比如说这个5%，它同时伴随着投入产出关系的深刻的变化，包括产业结构的升级，以及科技创新的这个发展。明确今年这个 GDP 增长5%左右这个增量，我个人感觉，对我来说，我们是很有信心。The GDP target for this year is seen as a signal that despite uncertainties at home and abroad, China is committed to high-quality development. 这个报告提出要加快推进新型工业化，不断塑造发展新动能、新优势。虽然当前经济整体还是承压的，但民营经济韧性足、活力强，推动高质量发展大有可为。我们还是要高度重视科技进步、科创中心特别像上海现在在加快建设全球有影响力的科创中心。那通过科技创新、科技进步来推动劳动生产率的提升，推动全要素生产率的提升，推动资源配置效率的改善。According to the government work report, China will strive to modernize the industrial system and develop new quality productive forces at a faster pace. 我的理解，新质生产力其实主要还是强调科技创新、科技进步在现代经济增长中的作用，重点在产业布局上要加强加快发展战略性新兴产业和未来产业。这些新的产业发展，它会形成一种新的发展的动能。发展新质生产力，必将催生新产业、新模式、新动能，进一步增强产业竞争的新优势，为高质量发展提供强劲推动力和坚实的支撑力。新的生产力这个解读的核心内容还是创新的问题，其实就是一个产业与产业之间围绕高质量发展，实现低碳转型的一种非常好的一种模式。